អនុញ្ញាតគោរពនិងជម្រាបសួរសូមស្វាគមន៍ពុកម៉ែបងប្អូនដែលកំពុងតាមដានទស្សនាទាំងអស់គ្នានៅក្នុងវីដេអូនេះខ្ញុំសូមចែករំលែកនូវប្រធានបទមួយជាចំណេះដឹងប្រធានបទនៅក្នុងវីដេអូនេះគឺតើត្រូវដោះបំណន់បែបណាតើត្រូវដោះបំណន់បែបណាពាក្យថាបំណន់ឋានៈពាក្យជានាម បានសក្តិថាពាក្យដែលបន់ដំណើរឬសក្តិដែលបន់ជាការពិតសម្រាប់បងប្អូនភាគច្រើនឲ្យតែមានកន្លែងណាដែលល្បីថាពូកែឲ្យតែល្បីថាបន់ទៅវាស័ក្តិសិទ្ធិតែងតែនាំគ្នាទៅបន់ អញ្ចឹងអាបន់នឹងហើយគឺជាបំណន់ពេលណាដែលយើងបន់គឺជាប់បំណន់ហើយហើយដូច្នេះខ្ញុំសូមជម្រាបជូនបងប្អូនថាកុំប្រកែកបន់ពេកបើកាលណាបន់គឺជាប់មានរឿងជាច្រើនដែលខ្ញុំចង់ចែករំលែកនៅក្នុងវីដេអូនេះ សម្រាប់បងប្អូនដែលបន់គាត់ជំពាក់បំណន់តែរៀបរាប់មិនអស់ទេគ្រាន់តែយកសេចក្តីខ្លះៗដើម្បីចែករំលែកឲ្យបងប្អូនដែលពូកែបន់គួរតែភ្ញាក់រលឹកកុំពូកែបន់ពេកកែប្រែវិញបើកាលណាយើងបន់គឺជាប់បើបន់ហើយយើងធ្វើអ្វីដែលយើងបានបន់ ហៅថាដោះណាអានឹងមិនអីទេតែបើយើងមិនដោះជាប់ជាបញ្ហាសម្រាប់ការរស់នៅហើយសួរថាតើយើងជឿឬក៏មិនជឿចំណុចហ្នឹងថាជឿក៏ពិបាកថាមិនជឿក៏ពិបាកដែរពីព្រោះមានរឿងចាក់ដែងហើយក៏មានបងប្អូនជួបប្រទះច្រើនចំពោះបញ្ហាជំពាក់បំណុល ដោយសារតែបន់ហើយមិនបានធ្វើមានច្រើនមែនតើហើយអ្វីដែលខ្ញុំជួបជាក់ស្ដែងមានច្រើនតែខ្ញុំយកពីរមកនិយាយនៅក្នុងវីដេអូនេះទីមួយកាលឆ្នាំ2004មានម្ដាយធម៌ខ្ញុំនៅប្រទេសស្វីស ដែលធ្វើខ្ញុំនៅប្រទេសស្វីសគាត់បានផ្ញើថវិកាមកឲ្យខ្ញុំកសាងប្រាសាតនៅចង្កេះភ្នំស្រង់ហើយប្រាសាតនឹងនៅរាល់ថ្ងៃសាងអំពីដែកហើយជញ្ជាំងសង្កសីប្រក់សង្កសីក្រោមរៀបថ្មនៅចង្កេះភ្នំស្រង់រាល់ថ្ងៃនេះ គាត់ផ្ញើប្រាក់មកឲ្យខ្ញុំកសាងហើយការកសាងហ្នឹងគឺថវិកាគាត់តែម្នាក់ឯងឯងមានបងប្អូនខ្លះចូលរួមចំណែកតិចតួចតែជាដុំកំភួនគឺគាត់ម្នាក់ឯងសម្រាប់បងប្អូននៅខាងស្វីសខាងអ្វីផ្សេងៗគាត់ចូលរួមក្រោយទៀតតែនៅពេលដែលគាត់កសាងដំបូងគឺ ថាវិការគាត់ម្នាក់ឯងតែម្ដងអញ្ចឹងនៅពេលដែលខ្ញុំបានទទួលប្រាក់ពីគាត់ក៏កសាងប្រាសាតតូចមួយនៅចង្កេះភ្នំស្រង់ហើយគាត់ក៏និយាយថាគាត់នឹងមកស្រុកខ្មែរមកបួសសមួយថ្ងៃស្លៀកសពាក់សគាត់នឹងសមាទានសីល10មួយថ្ងៃនៅកន្លែងប្រាសាទដែលគាត់ចំណាយថាវិការកសាងនឹង นั่นกอดในใจจังอ่ะดอลลาร์เปลหายกอดเจตารวลอ่ะอดมีโอกาสมารวลบานประมาณขายทราบแต่ชื่อกอดชื่อนั่นคือชื่อชื่อทงนแต่มดองเตเปิดเตไอก็สั่งแต่มันลำบาก
Pinh tới mình đang chạy chư ấy. Ất đang miên chạy ngư ấy, còn ta khuôn quát cứ vươi tình nìa. Quát nó khơi nhờ vây để quát thlọp nè dây tham mô sọc mai. Hay quát có nè dây lý, bên nó quát lìa nâu và tê xuyết tì. Ai ta quát chia quát nâng mò. Bê để quát nè dây chân hay có quát thú. Bê để quát thú ban chia sưu bố quát mò sọc mai nâng bố sò. Sẽ mà tiền sao đọc một tháng ngày. Chẳng bọn phố ôn công bởi cái nè dây. À rương nè dây bọn nâng. Bà ca na dương nè dây hay mình thớ chọp à. Hay bà chọp mình bánh hạ đầy cột nâng chỉ rương chạy phá đầy. Mà đại thọc nhóm nợ tê xuy nâng. Hay là nâng mình đang chạy cột sốc tục ở dạng mấy tế. Bị bố phá đại ca tầm nẹ tầm nông khá nê ai. Nâng hay nhóm xong ở con chán chăm bố. Nẹ mà đại đại chân nè chạy ca tài anh ta ủ bật thom hay chư chá à. Sốc tục chăm bố khá nhóm. Hay có xong mặt chia sài phong đại rồi cầm hồ chí con để khá nhóm thơ ai nẹ mà đại. Mình ca lùm ba. Bố là chóm ở vầy tầng ớ. Cứ mô bị khá nhóm tay mà đo. Đại ca tầm nẹ tầm nón có mô bị khá nhóm đại. Tạm bất nẹ mà đại cứ phần lành khá nhóm na. Đôi cho con mừng ca có bàn tay. Chạp tay khó. Tại vầy đại xung khán cứ khá nhóm khuôn anh. Chia nẹ bằng co lắng. Thưa ai nẹ mà đại ớ tật chất. Ớ tầm nốt chất mà lừa khá nhóm. Nhưng xong ạch chia sài phong hay có xong ổ côn chung phúc ca dục chất tục đạc nâng ca phần lành cho chất rồi bỏ nẹp đài. Nâng quạt bàn mô phật mai dân tớ quạt bàn bù nâu gà lãnh phật sát đài quạt bàn phí nhà thái vi ca của nhóm thơ nâng quạt cao sọ xí liệt sọ bẹo sọ xa mà tiền sao một ngày hai bàn quạt tà lọp một xa mạ nập nông bình. Nâng ngài có các bạn chia ra hốt ở chân tờ. Nâng á. Bánh hà mô bị cà bọn. Hãy mua tiệt. Bọn phá ôn chân ngò. Mà dương bọn hỏi. Rồi thả bọn ôi tại bàn thơ ấy xùm rách. Nâng đặn lê đặn nụ. Rồi mùi có thơ nê thơ nụ. Nâu còn lại là dương bọn nâng. Tại mần bàn xùm rách tê. Mình toàn xâm rạch. Hãy bông phô ôn miên bánh hà. Nâng phía tràn bông phô ôn miên bánh hà. Miên bánh hà. Dương mình ai bật tô thắng. Đại xa thì dương bon. Rưu môi của dương thà mình toàn đó. Vì mình chân chẳng xong thì. Tại có vẻ ai cũng chân đại. Vì bố dương bon. Dương này dây thà. Lúc ra ta cách ca nghe đại dương bọn nâng hai bàn xâm rạch chục cháy đôi bầm nòn mến chăm dương dược ní dược nú một đặc một phai ở đây đại bọn phốn bàn là dây bàn bọn hai ở đây đại dương bọn nâng vì mình toàn bàn xâm rạch sắp đại dương miền bà nhà mà nâng chứng ngò lại nâng nhưng mình ai chào chẳng sông thắng mơ vì dương bọn này vì bố dương bọn dương mình plek tì hay còn dương mình có bọt đài đủ tra ta quay để dương bọn nâng ca nghe tặng ổn nâng vừa bàn xâm rạch mến tướp dương thơ dương đặc dương thoai ở quay để dương bàn bọn ta vì chạy đón dương mình bành hà môn làm toàn à mình toàn xâm rạch nâng hãy bọn ôn khá có à có xua khi nhóm vì bành hà nâng khi nhóm có prap gọt ta vinh tha dương mình ai. Đây đua tới lơ ở quay tầng ở nâng tầng sông thế ná. Cầu bình tế bà sân chỉ dương bàn bòn hói. Bà tu bây chỉ ca nghe tầng ở nâng mình toàn bàn xâm rạch. Mình toàn bàn chuộc chơi dần ná. Cô dương đặc tâu. Hãy quạt cô chơi lại một bình thật đặc dân mấy bà mình toàn bàn ấy phòng. Bàn sẽ đặc. Nâng chỉ bánh hà mùi. Ở tầng bón chùa bài. Vì mình khóc bị mình nuôi dương thì bước bước ạ mình nuôi nâng bà cà này dương bán với chàm mưu phàu dương. Tôi bây giờ dương chuột chơi cái đấy mình chuột chơi cái đấy. Chàm mưu phàu dương này.
Mnu yung kung chẳng baka na nyay ấy cha mơ phlâu đà upama thà lâu bông pôn chong tụ chuộp nơ na mà nẹ thằng ni khiêm tụ chuộp khai ni thằng ni chnam ni khiêm tụ chuộp chẳng mnu đại yung tha tụ chuộp nó có cha mơ phlâu à ở từ đó thằng ngày nâng khai nâng chnam nâng chmá chỉ yung tụ chuộp quạt có cha mơ phlâu anh nâng mnu hả giang nam mến chấm pua cá bón nó có đôi khné pua ạ mồ nương cá này dương bón chạm mưa phèo đài rồi chạy đòn bón dương đó về để dương bón hái cả bàn sầm rạch lươn chuột chạy tới bông phong khác bàn sầm rạch chuột chạy hết lệch từ tiệt rồi mới có bọt mình giờ tới đã nó có chỉ phải nhà mùi miên bông phong chỉ tra ở đài chuột bật tiệt phải nhà khác cả bàn chuột chạy hái phlịch mình ấy đi à nó khơi hay mình tao nè à nó chỉ bánh hà nâng ấy đó bây giờ mình hạt phết cát cát lăng tới bàn nó khơi nè bê khá ai hô bê nó khơi mà hô bê đó chẳng bông phôn công bà cài bòn tao có lại nà cả đời tao đà lên nà có đà tao nó cái lạnh đại dương cất tha vừa sạ sét cái lạnh đại dương cất tha là o là bay là bay tha vừa cài chặt chó bom pháo nên chơi từ lấy còn chơi từ nick cũng đã bắt nhóm mình á cũng đã nhóm mình hiền ham khoát tha mình oai bom pháo bom thì nick chia cũng đã bắt nhóm bom pháo từ lên ta ta ở đây là sầm khánh công bom đạn chạy đạn chó mà còn đại dương này dây thòm mà đa thấu có chết tận dây tới vừa thầm đa dương và thoát chốn về chỉ luôn thầm đa thế à đường bành hà nâng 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 ngày dương này dây sọc sợi bay chạy môi cho phi tới bị pru về chỉ đường bật mén cái lại nâng đôi dìm màu bịch nở lệ ván bằng phổ đắng á phải chỉ lệ bốn bịch nở dìm máu chỉ thầm đa dương chỉ tròn cắt tao tới chộp sẵn sau để chụp đặt thuốc đặt tiền ấy xong sọc sọc bài nắng chia chầm nửa muối hay cái lại nắng dương bị bạ tha mình trừ bị pro miền bom ông lá tàu hú có miền bành hà đà nắng bị chạy đòn ở miền bom ông lá tiết tàu hú có mình ấy nắng trắng ta phía trán ở đại bom pháo nên chơi thì lên phải chơi lệ buồn tàu cập bung xong đấy chụp ấy lâu nữa lại như màu nó mình sâu nẹ hô thì nè chẳng dương bị bạ nè bành hà nắng á hãy khi nhóm do rương mùi tiết nâu tạc màu ní ôn srei mình nẹ cọt nè cọp bông chám cọt mô tạc màu cả nắng rung chặn nè tạc màu mũi cọt chọn thơ ca nè rung chặn nè ta lâu rung chặn nè đua lại ai rong chạ nó bị bạ trồ là bị bạ trồ mệt tèn cả nó nơi con ông chín năm pì bòn pì hai con tập bòn cái lại lục tà nhà tà nơi con ông rong chạ nó lại con ông rong chạ cái thưa tôm nhà tà mùi nè nè con bòn chạ ở ta khi nhom bàn thưa ca nơi rong chạ đấy khi nhom thoải mòn sinh ngào chun lục tà đó bị bón rồi chia á tha vừa mình đang tự giang mấy tí dừng bị ba tha giang mấy na cái ban mềm ban mềm ban thưa ca rung chạ năng mềm đó là bị lái quạt lệch đó là bị quạt lệch chết thật phơ phơ tới ngày mũi mong phải bằng phấn mong phải bằng phấn cả nắng nhâm nơi tập màu đấy hay phôn sậy nắng cọt nơi tia chua cho mùi bong cho đồn mùi nhom nơi tập màu nằng là về chẳng tới mong phẩm pel giúp sắp tập phôn sậy nắng à phong ta cái nơi chôm kia coi lén mong phẩm pel toàn sầm rạ đến nơi thì sắp tập phôn sậy nắng mua cái tel do khnai do phôi rót tam chạm phong kêu mà hào nó mọt lâu
vô rút mỏ spi cái tiền spi mông spi cái nói rút vấn ban bong ôn mà chặt tiền bong đồn mực nhầm nên nó khởi rút tám chặt xua tên á cái hào cái bọn đài hào thằng cào đó hãy bong cái đồn mực nhầm có tê một nhầm xua nuồm bị bành hà nắng đó là bê nhầm mớ quạt cho bầm nón chọn nón rồi gặp chặt luôn dù đó bạn còn nực khơi ô chọn nón là đường mòn ngõ bọn bạn thừa cao luôn chặt nắng hay bạn thừa còn ở đắp chọn ở nắng chỉ phanh hà lâu dân tham mình chưa có bạn đó nè vì chạy đón về để quạt bón bạn thừa ca nghe nó luôn chặt nắng mềm lấy dân cật mệt này để quạt phịch luôn anh ai mua tiệt bằng phaon khá như vậy tụ sạp một nhóm ta chăm mơ ngày na tầm nế một liêm tiệt là cừu nắng chỉ pan hà tiệt ta chua bà ai bằng phaon khá nấu thay bằng phaon khá nấu na này những cái tháng về na để nhóm bàn mở sọc máy nhóm một liêm tiệt là cừu rồi này ngài anh nắng phải pan hà cái này nè nếu sốc máy cũng có tràn này nè dây chẳng ta toàn khởi miên bóng phô nà mô thì có rõn tình dây chẳng cái nhóm chùm riêng chùn thà bóng phô tu rủ sạp một nhóm có tu rủ sạp tàu xua có xua tàu bạch thà mô thì ta bóng phô thà mô lên mô mô ta bà thà mô hay mình mô à nắng chuộp à hay chuộp bùm non này năng bả hay thay nấy miền bông pro nó khang làm xa làm có tu được sạp mô tha chọn một lên thì có cha ha dụ học chia miền chừng ngư phong chọn một lên toal ai nhom này tha bông ấy bạch tham một lên thế mà miền chừng ngư hay dụ tràn thế chỉ làm bị bả nhom práp tha lia bịa năng vinh ta cầm ai này vậy ta bà ca này vậy chộp chẳng có lia bịa nâng ta tề mà xua thòm đà mà chẳng ngon lấy cả xua tâu ở vầy đại ai nhóm chè prap bán có chè tập prap tâu ở vầy đại nhóm mình chè mình đang bán ấy prap mình chè tăng ơn á bây khá bông phôn tu ra mốc nhóm riêng bị quạt vầy đề gọt prap nhóm mốc nhóm chè bị quạt vừa nhóm ọt bà càng khá luôn ọt bà prap nhóm riêng này nhóm dễ chất tục đạ nhóm ọt bà càng khá luôn đề và khi nhóm bậc căn khốn hoạt miền ấy chạy bóng phô này kia tha bà lây ấy vì bố cụ khắc quạt ọt prap ấy nè chá chá bóng phô đăng ấy ọt prap ấy ọt prap xót rồi mà nhóm chạy chênh chôl chúng ta có bằng hạp bằng tạch ta nè ai bố khắc thiết ọt prap rồi hốt đo quạt slap ấy cọt ọt práp tầm mò cọt thấy riên bần đôi riên là khao nè cọt ọt chạy ấy ọt đó cọt slap vô tật tàm nè chẳng sẽ rộp thật đây mà vừng ta trâu đó bầm non bạp nà ca bọc đó bầm non nâng bà bong phôn bón bón lại na cái đài hai bong phôn bón nó đã vậy dừng trâu tay từ lý nêu cái lại để dừng bón ai miền bong phôn tu sạp đó khi cho bầm non nâu na nó ta khi em ai ở điệp chòm đã nộp tiền bán đừng mua gọt ớt bán thì bây dừng tập bón nâu na trâu tập tập bón đã đặt từ lia nó nâng tử chẳng hãy bàn thà công bà kè bòn ta bán chọp à chọp bàm nó này hay bà kà nạ bòn nó cũng plech chắc chăm phong bà kà nạ ta plech à nâng chì bánh hà ở chăm ở rừng ai bòn phong bòn phong lại lên đọc mà phơi chân ám plech đâu mình bánh hà bàn về bà bà nâng ọt kà đi chẳng ở vậy thì dân trâu đó bầm non nó cứ dân
đó đại vị thí để dương để dây thả lâu u tờ ho thả dương bon nâu bọn chết bọn chòm khát xin mà điệp ở tờ ca nghe ban chốt cháy rưu mươi cờ ở vây để bọn phôn thơ ở ban xâm rách bọn phôn nâng đặt chết bị snất là thọ đông pì rưu mươi cờ vây xây tiệt vậy để bọn phôn bán á chẳng nộp về để bằng phôn ban sầm rách trao tại tận đặt thay nên là ba mình toàn sầm rách thế nên thì đường xe nhé nè tại bị chùa bài ở tập bản bằng phôn ban sầm rách càng nghe để bằng phôn bán trao tại đặt ở vậy để bằng phôn như vậy mình ai xua khi nhầm bên miền bắc phố xưa nhầm chẳng thà nhầm chùa tiệm nón tai nhầm bạn đang thà nhầm bạn đại lịch bạt này nhầm bạn đang thì nhầm quan tự đang thà tiệm bầm nón tai nhầm đang thà bắc phố đại nhầm mình đang người bắc phố dây cả môn mò đại đi đại nút nhầm mình đang cả bạn đang ấy sông tô lên năm ai mơ bán tiệm tai ở đang thà tiệm ấy nhầm mình đang bắc phố bán luôn này chẳng trâu tờ li đặt chạy pi snat cái trâu miền chạy pi snat tớ là thọ đồng pi cái trâu miền là thọ đồng pi tờ thoại tờ li mọt liệp biện nào nâng tớ nâng ngày bà bọn chạy bọn chóm bọn bọn tớ tớ cùng nợ pi na để dân miền tục lùm ba pi tờ bón tờ đó là pi bón tờ đó là pi bán xâm rách tớ lên đó cho rồi vô lên chạy cho anh nó có chỉ phanh hạ đại dựng đạn nồng tiếc của ọt cả đây ọt trâu dựng bon nâu tin á trâu tại tật đạn nâu tin nửa vành hai bon đã ở quấy cơ trâu đạn nâng đạn ở quấy để dựng bon nâng và đạn khó cứ khó hay dựng bon bon phôn bon đạn chế hay tờ phê ban mạch tật đạn phải bom rồi mới có phải xử lý rồi mới có phải miễn mới khó hay dân lia mến dân đo mến tại đo khó của ở trào đường chẳng mà đại chế lia vĩnh đo vĩnh tao tại đại chế dài bà đại bà phai đốn bà dân bon đặt đốn dân trâu tại từ lia mọt lia biết đặt đồ hãy bông phụ lá bon phai phần biệt của bờ chọp ở dân tầng chẳng trâu tại từ lia phai phần biệt đâu lại nữa mình thắng score lên tụi tụi sập nè phần phía thái tây tôi có lên thoái ở đây tôi là dương tấu bàn cà nâng á nâng dương lia lia chân ai bàn cái lại ná cái đạ cái lại nâng hai bàn đạ ấy tấu thoái nâng dương ai đạ lơ bàn cùng tới mình ai khóa thế ưu tử hoa thả lớp bóng phôn đã chạy đặt đầu vì đẹp bóng nâng trâu thả miến chạy đầu nâng ai tại bóng phôn ai đặt lửa bàn đôi chỉ chọn thêm phải miến phải phô mưu mưu cầu phải ấy thất bàn tại có mọi khóa miến chạy đặt vầy đẹp bóng phôn bón miến đông vầy đẹp bóng phôn bón đặt thả phí nâng của bàn có mọi khóa tại ai lơ bàn dùng thèm thôi ở tiết bàn nên chẳng á nữa ca chai đồng lệ nâu vịt ổn ý vì vì mình ấy xung khăn nà nà thế còn ta chai đồng lệ tạch thua chứ nè không có một nón đa tươn bóng phổn khá vì thả chọn thua chết tạch bon chết tạch dây pra chẳng á nè nè ngài vì miền đã tê mô tràn bánh hà năng chẳng bà bông ôn tham mô cả lại anh nhóm bài chì mình mô à năng chua bà nè năng chì bánh hà đúng mà cái tâu lại nào rồi ờ thả tâu hay mình tâu cứ chua bà chua bà nòn nè chẳng bông ôn công bà cái dây lươn bê hay có công bà cái bàn lươn bê đây
nâng áp nâng cho video đại mình một thiên bọt ta trâu đọc bầm nón bạp ná chạy chun bóng phôn bầm nâng cho bà nếu khuôn tài chỉ ca lên sao dây chong prap bóng phôn này chẳng hắn á nâng áy vì cô chỉ rương bật mên hãy miên tràn đặt tiết đại nhóm chua bóng phôn tù sạp một nhóm hỏi bóng phôn đại nhóm bán school có tràn này bà nhà nâng tên dây mỏ nâng áp nâng cho hay xong chun po bóng phôn nó không đầu cho chị nam thầm mây ní nè bàn sẽ đầy sốc nâng sẽ đầy dùm lan ở miền sẽ đầy xuống đầy thầm mây chụp chạy thầm mây ca nghe nâng có chết thật bà khóp tầm múc ở bàn sốc ở đông rùm nê nâng nâng krom kru xa hay bà anh chương tà nam bằng na tu bây chia tà tam phleu chất cái đây phleu chân ngay cái đây phleu cốp phleu tắc rưu mùi có phleu ạ ca có xong ở bàn ta sẽ đầy sốc krup krup ní. Sau một con trai chụp nghĩa nơi vịt ô cả.